hende muhé. Sea bendishoná. Sosio di e rei. I esaki ta e eksperensia di Celia Rojas de Samoiluk for di Argentina. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Malakias kapítulo tres versíkulo dies. Trese henter e diesmo den mangazina pa por tin kuminda den mi kas i pone mi na prueba awor den esaki, e Señor di ehérsitonan ta bisa, si mi lo no abri pa boso e bentananan di shelu i basha asina tantu bendishon ku boso lo no tin sufisiente lugá pa kontené. Tabata un djadumingu bunita. Diripiente m'a tuma nota ku un outo a yega nèt dilanti di mi port'i kas. Mi a bai wak mesora i mi a topa ku ta Alicia, un amiga di Buenos Aires ku a bini pa buska un karta ku e tabata tin ku hiba pa un amiga. Mi a skirbi e último liña di despedida i den e momentu ei mi a sinti un nesesidat urgente pa manda un kantidat chikitu di sèn p'e. Ora mi a habri mi pòtmòni, mi a sinti un impreshon fuerte pa manda un kantidat dòbel p'e. Sin duda, mi a pone e sèn den un envelòp i mi a duna Alicia i nos a despedí. Mi a keda pensa riba loke mi a kaba di hasi. Nunka mi a yega di manda sèn pa e amiga ei, ni tampoko mi no sa ku lo e tin mester di dje. Ora Alicia a yega na su kas, el a bisa Mabel, e amiga ku mi a manda e karta p'e, ku e tin un karta ku ami a manda p'e i ku lo e dun'el e karta e siguiente sabat na iglesia. Dianan a pasa i e siguiente sabat mi a risibí un yamada di Mabel. Ku un bos emoshoná i gradesido mi amiga a konta mi ku mi karta a resultá den un bendishon. Loke a sosodé ta ku e djabièrnè mainta Mabel tabata preparando su pòtmòni pa e bai iglesia manera semper e sa hasi. Pero e sèn ku e tabata tin tabata yega pa e debolbé su diesmo i pa e kome te ku djadumingu. E tabata pendiente pa kobra un kantidat di sèn e siguiente djarason. P'esei e tabata sinti su mes tentá pa wanta un ratu ku su diesmo. E tabata preokupá ku e asuntu ei henter dia, si e tin ku wanta ku su diesmo, sí òf nò. Pero finalmente, el a disidí di ta fiel na Dios i el a prepará su diesmo ku alegria. Pa un motibu e sabat ei, mi dos amiganan, Alicia i Mabel, a topa ku otro ora ku iglesia kaba. Ora ku Mabel a habri e envelòp ku mi a manda p'e riba e mandato divino, e sènnan di papel ku mi a pone aden a kita kai i ku awa na wowo el a konta Alicia ku su problema finansiero a kaba di wòrdu resolvé danki na e provishon amoroso di un Tata ku ta kuida pa kada un di su yunan i ta bendishoná nan segun e abundansia di su infinito miserikòrdia. Un tremendo meditashon awe meinta i nos ta yama Dios danki p'e. Ora ku nos ta fiel na Dios den e kos di mas chikitu, Dios ta fiel na nos i lo e habri bentana i portanan di bendishon den nos bida. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, awe meinta nos ta yama Bo danki pa tur e bianan ku Bo ta pone nos na prueba ku nos no sa kiko nos tin ku hasi. Sea obedesé Bo òf no obedesé Bo, sea ta fiel na Bo òf no ta fiel na Bo. Señor, yuda nos, pa den ki sirkunstansia ku nos haña nos den dje, pa nos por skohe semper pa ta obedesido i fiel na Bo Palabra i konfia ku abo lo bendishoná nos i abri portanan di bendishon pa nos. Kuida pa nos riba e dia aki, bai ku nos, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé sea bendishoná. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.